Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam, bân onènga sampèyan. Annal musara'ata, dâ' saongghuna ceppet-ceppet, ilal khairati, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Annal musara'ata, dâ' saongghuna ceppet-ceppet, ilal khairati, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Wal muhafadhati, bân polè araksa, alal ibadati, attas bânnya'-bânnya' ibadah. Wal mudawamati, bân polè majhikjhik ros-terrosan, alat tha'ati, attas bânnya'-bânnya' kato'atan. Musara'ah, ceppet-ceppet è dâlem kabhâghusân, ajâgâ ibadah, dan istiqomah è dâlem ngalakonè ta'at, da'bul anbiya'i, panèka kabiyasa'anna bânnya'-bânnya' para nabbhi, wal auliya'i, bân bânnya'-bânnya' para wali. Fi bidayatihim, è dâlem bânnya'-bânnya' parmola'anna kabbhi orèng, wa nihayatihim, bân bânnya'-bânnya' totogghâ otabâ bungkasanna kabbhi orèng. Li'annahum, karna saongghuna kabbhi orèng, al-anbiya wal auliya a'raful khalqi, panèka palèng onèngnga makhluk, ma'rifatta makhluk, billahi, dâ' ka Allah. Fala jarama, maka tadâ' masalah panèka sè bâdâ, otabâna masthè, maksudnya. Kanu, bâdâ pasèra kabbhi anbiya, a'baduhum, panèka palèng ngabulâna kabbhi orèng, wa atwa'ahum, bân palèng ta'atta kabbhi orèng, wa akhsyahum, bân palèng tako'na kabbhi orèng, lahu, dâ' ka Allah azza, sè molja pasèra Allah, wa jalla, bân agung pasèra Allah. Fa inna iqbalal abdi, maka saongghuna ngadhebbhâ kabulâ, ala rabbihi, attas Pangèranna abdun, wa ibadatihi, bân ibadana abdun, lahu, dâ' ka Allah, ala qadri mahabbatihi, panèka attas saokoranna cintana abdun lahu, dâ' ka Allah. Ala qadri mahabbatihi, panèka attas saokoranna cintana abdun, sennengnga abdun lahu, dâ' ka Allah. Sebagaimana mahabbah atau kecintaan seseorang terhadap Tuhannya, maka seperti itu juga kadar ibadah seseorang kepada Tuhannya. Wal mahabbatu, bân dhinèng kasennengngan, Tabi'atun panèka parkara sè noro' lil ma'rifati dâ' ka ma'rifat. Fakullama kana maka è samangsana bâdâ al-abdu pasèra kabulâ. A'rafa panèka lebbi mengenal, lebbi ma'rifat, billahi dâ' ka Allah. Kana maka bâdâ pasèra abdun. Asyadda panèka lebbi bângèt hubban kasennengnganna lahu dâ' ka Allah. Asyadda panèka lebbi bângèt hubban kasennengnganna lahu dâ' ka Allah. Wa aktsara bân lebbi bânnya' ibadatan ibadana. Wa aktsara bân lebbi bânnya' ibadatan ibadana. Fa in syaghala. Fa in syaghala maka lamon masibuk ka dâ' ka sampèyan. Jam'uka ponapa ngompollaghina sampèyan lid dunya dâ' ka parkara dhunnya. Wattiba'uka bân noro'na sampèyan. Lil hawa dâ' ka keinginan. Lil hawa dâ' ka keinginan dhunnya. An ittikhadil awradi. Dâri adhâddhiyâghi bânnya'-bânnya' wiridan. Otabâna ngalakonè bânnya'-bânnya' wiridan. Wa mulazamatil ibadati. Bân nettebbhi bânnya'-bânnya' ibadah. Fajtahid, maka ongghu-ongghuwâ sampèyan. An taj'ala, dâ' kodhu adhâddhiyâghi pasèra sampèyan. Li rabbika, dâ' ka Pangèranna sampèyan. Sa'atan dâ' ka bâkto. Min awwali naharika. Dâri partamana sèyangnga sampèyan. Wa sa'atan bân dâ' ka bâkto. Min akhirihi, dâri di-budina sèyangnga sampèyan. Yakni bâkto pagi bân bâkto sore. Tashtagila. Tegessa masibuk pasèra sampèyan. Fihima, è dâlem kaduwâna bâkto. Bâkto awwal nahar bân akhirin nahar. Masibuk bit tasbihi. Kalabân bânnya'-bânnya' tasbih. Wal istighfari, bân bânnya'-bânnya' istighfar. Wa ghairi dzalika, bân laènna ka'dissa' tasbih bân istighfar, min anwa'i tha'ati, dâri bânnya'-bânnya' macemma kata'atan. Min anwa'i tha'ati, dâri bânnya'-bânnya' macemma kata'atan. Ketika kita sibuk untuk mengurus urusan dunia dan menuruti hawa nafsu untuk mencari urusan dunia, dan akhirnya tidak sempat untuk memulazamahkan atau mengistiqomahkan, melakukan wirid secara terus-menerus, maka setidaknya kita menjadikan atau membuat waktu, menjadikan waktu awal daripada siang, yakni waktu pagi, dan waktu awal daripada sore, atau waktu akhir dari nahar, yakni waktu sore, pagi dan sore. Itu kita usahakan punya waktu untuk melakukan tasbih ataupun istighfar dan ibadah-ibadah yang lain. Artinya apa? Artinya, kita tidak harus dituntut untuk melakukan wiridan secara terus-menerus. Karena posisi manusia itu, martabat manusia itu lain-lain, ya kan? Bâdâ sè tokang sopir, tokang becak, dan lain sebagainya. Mereka semua disibukkan dengan dunia, karena apa? Karena tuntutan untuk bisa menafkahi keluarganya. Sehingganya dengan kesibukan mereka, ya, dengan kesibukan mereka terhadap pekerjaannya, sopajâ bisa anafkahi, abâlânjhâi keluargana, maka tak bisa sempat untuk apa? Melakukan ibadah wiridan-wiridan yang lain. Bahkan ketika masana pasa'an ta' sempat atarawih. Dhâddhi sopir misalnya, pengantar barang dari suatu tempat ke tempat yang lain. Mana mungkin bisa melakukan tarawih. Tapi orang-orang yang seperti itu masih punya kesempatan, masih punya peluang untuk menyempatkan diri di waktu pagi dan waktu sore untuk apa? Bertasbih atau beristighfar kepada Allah. Di mana ini mengajarkan kepada kita supaya apa? Supaya jangan sampai semua waktu selama 24 jam kita itu terlalu disibukkan dengan dunia terus. Tapi kita harus apa? Punya waktu atau peluang waktu untuk bisa melakukan ibadah, bisa membaca tasbih, bisa beristighfar kepada Tuhan. Kita, artinya kita harus bisa memanage waktu, di mana kita harus bekerja dan di mana kita harus bersimpuh dan kembali kepada Tuhan. Ya kan? Karena pekerjaan itu hanya wasilah, tapi yang menentukan rezeki, yang memberikan rezeki itu adalah Tuhan. Jadi kita berusaha, tapi kita jangan lupa untuk kembali lagi, mengembalikan lagi semua usaha yang kita lakukan kepada Tuhan. Jadi ta' sulit. Maksudnya orang andi' peluang, orang-orang sè disibukkan dengan pekerjaan andi' peluang. Untuk apa? Untuk bisa memulazamahkan atau istiqomah ibadahnya. Sehingga mon ta' bisa istiqomah setiap waktu, ya paling tidak pagi dan sore kita istiqomahkan punya waktu untuk bertasbih dan beristighfar. Faqad ruwiya, maka ongghu-ongghu ampon iriwayatake anillahi, dari Allah Ta'ala sè Maha Tenggi pasal Allah. Annahu, ponapa saongghuna Allah, qala, panèka adhâbu pasal Allah. Ibna Adam, he ibnu Adam, he na' poto Adam. He na' poto Adam. Na' poto Adam, ana', apa? Orang-orang sè punya makom kesibukan ini. Ij'al, adhâddhiyâghi sampèyan, li, kaangghuy kaulâ, sa'atan, dâ' ka bâkto, min awwali naharika, dâri dâ'-adâ'na sèyangnga sampèyan. Ini waktu pagi. Wa sa'atan, bân dâ' ka bâkto, min akhirihi, dâri di-budina sèyangnga sampèyan, yakni waktu sore. Akfi, maka macokop pasèra kaulâ ka dâ' ka sampèyan, ma dâ' ka parkara, baina dzalika, è antarana ka'dissa' ghi' lagghu bân sore, yakni awwali naharika wa akhiri naharika. Wa warada, bân katotor. Anna shahifatal abdi, saongghuna bukuna kabulâ. Idza uridat, è nalèkana ècabissaghi ponapa shahifatul abdi. Ketika buku catatan oleh malaikat itu disetor. Alallahi, atas Allah, azza, sè molja pasal Allah, wa jalla, bân agung pasal Allah. Asetor min akhiri kulli yaumin, dari di-budina sabbhân-sabbhân arè. Fa in kana, maka lamun bâdâ, fi awwaliha, panèka è dâlem partamana shahifah, shahifatul abdi. Wa fi akhiriha, bân è di-budina shahifatul abdi. Apa sè bâdâ khairun, ponapa kabhâghusân. Yaqulu, maka adhâbu Allahu pasal Allah Ta'ala sè Maha Tèngghi pasal Allah lil malaki, dâ' ka malaèkat. Umhu ma baina dzalik. Umhu, ngapusa sampèyan, malaèkat, ma dâ' ka parkara. Baina dzalika, sè bâdâ è antarana ka'dissa' awwaliha wa akhiriha. Wa dzalika, bân tènèng ka'dissa' sè kasebbhut. Min fadlillahi, panèka tamaso' dâri kaotama'anna Allah alaina, atas sè tèbâ attas kaulâ sadhâjâ. Wa 'alan nasi, bân attas manossa, sakabbhiyânna manossa. Walakin aktsaran nasi, bân tatapèna bânnya'-bânnya'na manossa, palèng bânnya'na manossa, la yasykuruna, panèka ta' asokkor pasèra kabbhi manossa. La yasykuruna, panèka ta' asokkor pasèra kabbhi manossa. Ya, dhâddhi, è dâlem sèttong, apa, sèttong hadis, ya. "Ya bna Adam, ij'al li sa'atan min awwali naharika wa sa'atan min akhirihi akfika ma baina dzalik." Jadikanlah waktu di awal hari dan waktu di akhir hari, waktu pagi dan sore, itu menjadi waktu di mana kita harus berbuat baik, yakni membaca tasbih dan beristighfar, melakukan ibadah-ibadah yang lain. Karena apa? Karena diriwayatkan bahwasanya ketika Shahifatul Abdi, buku catatan seorang hamba ini disetor kepada Allah. Ketika pada awal dari buku itu terdapat kebaikan dan di akhir buku itu terdapat kebaikan, maka dengan rahmatnya Allah, dengan fadilahnya Allah, Allah akan memerintahkan malaikat untuk menghapus catatan atau dosa atau hal-hal yang lain yang berada di antara, apa, catatan pagi dan catatan sore. Jadi terbebas. Itu saking apa? Saking bellessa Allah, saking rahmatta Allah dâ' ka kabulâna. Sehingganya apa? Sehingganya tidak orang-orang yang, orèng-orèng sè ta' andi' kesibukan saja sè bisa menikmati, apa, menikmati fadilah atau mulazamahnya wirid jârèya. Tapè orèng-orèng sè punya kesibukan bisa menikmati pahala yang dimiliki oleh orèng-orèng sè apa? Sè mulazamah. Dhâddhi orèng sè andi' kesibukan la punya kesempatan juga untuk apa? Untuk bisa beribadah, mengistiqomahkan ibadah kepada Allah. Walaupun hanya di waktu pagi dan di waktu sore. Jadi itu merupakan fadlullahi alaina, merupakan fadilah atau rahmat dari Allah yang diberikan, kasih sayang Allah yang diberikan kepada umat manusia. Cuman ya itu tadi, "Walakin aktsaran nasi la yasykurun." Kebanyakan dari manusia itu lalai untuk melakukan yang namanya syukur. Karena apa? Karena betapa besarnya rahmat atau fadilah Allah yang diberikan kepada manusia. Tapè manossana sè ta' patè asokkor. Dhâddhi, kaodi'ân yang sè bhâghus rèya neng dhunnya apa? Perbanyak untuk bersyukur. Itu salah satunya. Salah satu apa, sa'adah atau keuntungan kita di dunia ketika apa? Ketika kita bisa banyak, sering untuk melakukan yang namanya syukur. Faslun, panèka sèttong fasal. Wa alaika, bân tettebbhâna sampèyan. Bitamassuki, kalabân atatangghânan. Bil kitabi, kalabân kètab, was sunnati, bân polè sunnah, hadis. Bil kitabi, kalabân kètab, yakni Al-Qur'an, was sunnati, bân polè hadis. At-tamassuk, berpegang teguh dengan kitab Al-Qur'an dan sunnah atau hadis Nabi. Wal i'tisami, bân polè, ya, padâ, ajâgâ talè. Wal i'tisami, bân polè asambhung atau ajâgâ talè. Marat, anu, talè bihima, kalabân kaduwâna kitab bân sunnah. Fa innahuma, maka saongghuna kaduwâna Alkitab bân As-Sunnah, dinullahi, panèka aghâmana Allah, al-qawimu, sè jhekjhek. Wa siratuhu, bân jhâlânna Allah. Wa siratuhu, bân jhâlânna Allah, al-mustaqimu, sè loros. Man, pasèra orèng, akhadha, sè ngala' pasèra man, bihima, kalabân kaduwâna kitab dan sunnah. Barang siapa yang berpegang teguhnya terhadap Al-Qur'an dan hadis, salima, maka bhâkal salamet pasèra orèng, wa ghanima, bân bhâkal ngaollè kaontongan pasèra orèng. Wa rusyida, bân bhâkal èberri' petunjuk pasèra orèng. Èduduwaghi pasèra orèng, yakni èduduwaghi dâ' ka jhâlân sè bhâghus. Wa usima, bân bhâkal èraksa pasèra orèng. Wa man, bân pasèra orèng, hadda, sè ngalèbâdhi bâtes pasèra orèng. Anhuma, dâri kaduwâna Alkitab bân As-Sunnah. Dhalla, maka bhâkal sessat pasèra orèng, wa nadima, bân bhâkal kasta pasèra orèng. Wa halaka, bân bhâkal calaka' pasèra orèng. Wa qasima, bân bhâkal rosak pasèra orèng. Wa qasima, bân bhâkal rosak pasèra. Faj'al, maka dhâddhiyâ kèya sampèyan huma dâ' ka kaduwâna Alkitab bân As-Sunnah. Hakimaini. Dâ' kaduwâ parkara sè ngokomè. Hakimaini. Dâ' kaduwâ parkara sè ngokomè. Alaika, attas sampèyan. Wa mutasarrifaini. Bân duwâ' parkara sè aghuna fika è dhâlem sampèyan. Wa mutasarrifaini, bân duwâ' parkara sè aghuna fika è dhâlem sampèyan, yakni èghuna'aghi kètab bân as-sunnah è dhâlem kehidupan sehari-hari. Warji' bân abâliyâ sampèyan. Ilaihima, dâ' ka kaduwâna Alkitab bân As-Sunnah. Fi kulli amrika, è dhâlem sabbhân-sabbhân parkarana sampèyan. Mumtasilan, halè orèng sè ngalakonè, mumtasilan, halè orèng sè ngalakonè, liwasiyatillahi, dâ' ka wasiyatta Allah. Wa wasiyati rasulihi, bân wasiyatta utusanna Allah. Qala, adhâbu Allahu, pasèra Allah Ta'ala sè Maha Tèngghi, pasèra Allah. Ya ayyuhalladzina, hè orèng bânnya'. Amanu, sè padâ iman kabbhi alladzina. Ati'u, ta'ata pasèra sampèyan kabbhi Allah dâ' ka Allah. Wa ati'u, bân ta'ata pasèra sampèyan kabbhi ar-rasula dâ' ka utusan. Wa ulil amri, bân polè orèng sè andi' parkara, artèna pamarènta, ulil amri, orèng sè nguasaè parkara atau pamarènta, ulil amri, minkum, dâri sampèyan kabbhi. Fa in tanaza'tum, maka lamon berselisih pasèra sampèyan kabbhi. Fa in tanaza'tum, maka lamon berselisih pasèra sampèyan kabbhi. Fi syai'in, è dhâlem tong-sèttong. Faruddu. Faruddu, maka mabâliyâ pasèra sampèyan kabbhi, hu, dâ' ka syai'. Ilallahi, dâ' ka Allah, war rasuli, bân polè utusan. In kuntum, lamon bâdâ pasèra sampèyan kabbhi, tu'minuna, panèka iman pasèra sampèyan kabbhi, billahi, dâ' ka Allah, wal yaumil akhiri, bân arè sè dhi-budhi. Dzalika, dhinèng ka'dissa' sè kasebbhut, yakni mabâli sèttong parkara dâ' ka Allah bân Rasul, ta'at dâ' ka Allah bân Rasul bân ulil amri, ahsanu, khairun. Khairun panèka lebbi bhâghus, wa ahsanu, iyâ bân lebbi bhâghus. Wa ahsanu, bân lebbi bhâghus, ta'wilan, ta'wil, yakni tempat abâlina. Ta'wilan abâlina, ta'wilan abâlina. Wa ma'na qaulihi, bân tènèng ma'nana dhâbuna Allah, "Farudduhu ilallahi war rasul." Rapana farudduhu ilallahi war rasul, ai ilal kitabi, dâ' ka Al-Qur'an, was sunnati, bân polè hadis. Wa qala Rasulullah, Allah.